Juju patturu turu, mui Tejang Chakma, Chakma Reporter-ot mui bekkunore aro ekkola welcome janang. Gelle helle Mizoramot Chakma Autonomous District Council-ot Mizoram Governor-e ekkan order pass gurinei Governor rule lagu guri diye CADC-t. Te iyen do Changma, Bharodo Changma-unotte iyen birat ekkan dangor development. Hitte goda pittimit bana ekkan guri jaga jiyot ami hoi pari Mizoramot, siyan olode CADC. Te siyot do gelle helle governor-e ta rule siyot lagu guri diye. Thik ei political instability elo. Te ei governor-o rule siyan justified oi noi. Te siyanotte discuss guribatte ecche Suhas da mo loge age. Sen tattun janibong je governor rule oye CADC, sen huddur valid o justified. Sen ami parle discuss guribong. Te welcome Suhas da. Thik. Te helle je governor-e, governor rule ekkan order pass gurinei CADC lagu guri di. Te toi ijebe sen hottoman valid, sen tui ama viewers-unore hono ekka jani dibe na. Hille je governor rule jari guribatte order an pass oye, mui jiyan mone gorong, mor opinion onujai siyan absolutely illegal, constitutionally invalid. Governor-e tar order-ot diyen issue anne. Ekkan issue olode political maneuvering, jiyanotte pajjon CEM oyon. Ar recently arekko je sitting CEM age, Chief Executive Member, te resign diye, te arekjone hi nang hoi Rasik Mohan Chakma claim gocche. Te political instability side gurinei guri jiyen Chakma unore effect gore se ground an degei degei te dismiss guri diye, mane governor rules jari guri diye. Siyan absolutely invalid. Hitte at the end of the day, tui governor rules ba president's rule jari gor, you have to go by the constitution. And constitutional provisions are very clear. Sixth Schedule o under-e, jiyot under-e hi nang hoi Chakma Autonomous District Council establish oye. Siyot already ekko assembly age. Whether you should be CEM or should not be CEM, that is something to be decided on the floor of the house. Tui jodi vote of confidence aroj, tui sekke hi nang hoi tui CEM thei paribi, ar tor jodi majority support thai di oi, tui CEM obe. Siyot governor-or ei je political maneuvering deginei degi governance nw gurinei guri interfere guribar hono provision nei. Ebong ei issue anot Supreme Court judgment is very clear. Supreme Court-e je S.R. Bommai judgment an diye, governor ebong president at the request of the, or at the recommendation to governor, under what facts and circumstances intervene guri pare, governor rules chalu guri pare, siyan absolutely clear. Te siyot olode simply you have to call, hi hobo, assembly or hi nang hoi council or session, that will decide in the floor of the house. Te senotte governor je order an pass gojje, siyan absolutely illegal. And it shall not stand any kind of judicial scrutiny. Hitte political maneuvering gurinei guri jodi governor ba government dismiss guri pare de, elected government dismiss guri pare de, sale do Bharotor almost bek government dismiss guri paribe, bek autonomous district council or governor dismiss guri paribe, even central government dismiss guri paribe, tui jodi governance is an issue. So these are all perceptive things. Tasara this is absolutely illegal. Second, the je question an issue gojje, siyan olode CADC recruitment rule, which is extremely unfortunate. Ebong thana uchit, recruitment properly ona uchit. Kintu recruitment rule nei senotte you cannot dismiss a government. Karon recruitment rule do hono icche tun dhuri nei dara. Jekkettun dhuri establish oye 50 bojor agedi, sekkettun dhuri nei. Then all the governments in the last 50 years should have been dismissed. He even doesn't know je Central Bureau of Investigation age. Central Bureau of Investigation is established through a resolution. Sei resolution an Guwahati High Court e unconstitutional declare guri diye. In fact, Guwahati High Court e constitutional bench e hoide je CBI age ebong CBI or jedokkani action age, sini bekkani unconstitutional ebong invalid, siyan Supreme Court still pending age, and that's a landmark judgment. Te does that mean Bharotot jedukkun sorkar elak, Jiune CBI loi rule sara, constitutional validity sara, even jodi CBI re use gotton, je party odo sa, since it has been established. Te se sorkar hi sidik guri dismiss gora gelo? Ta obviously sidik guri hi dismiss guri no pare. Te jodi corruption allegation thai, you investigate that. Tui nije hotte toi idu hinamai hodokkani allegation ecche. You have not investigated, tui tara proti appropriate action no neja kitti. Tor jodi action thai de, you take action against the accused, specific guilty person. Kintu you cannot use that as an opportunity to basically deny hinamai people, Chakma District Council bidire je manuchun agon, tarar je governance by their own people, you cannot deny that. Te senotte hinamai mui jiyan mone gorong, in fact, more bohut potrika dicche pujor gojjon. I am very clear, governor-or je action age, siyan unconstitutional, illegal, invalid, and it shall not stand any judicial scrutiny. Te mo final aro final question olode je governor-e jiyan helle order pass gurinei governor rule ani diye CADC. Te siyan somajotte eta iye hocche, mane June mas song prai. Ta behalf-e DC bo, Longtulai DC bo te iye guribo. Te siyanor je somaj ba se bariya je pare ba election homole age dong siyan ette bojore age parapang. Te ei je development olo ba je action an oye governor-or, te siyanor implication hi age? Long term implication to very serious. First implication olode ami gom pei, no pei, huj pei, huj no pei. Hurijon manye Chakmaunor darai vote-ot elected oyon. Te Chakmaunor je nijo representative-unor maddhome governance guribar odhikar age, tui siyan snatch gojjoj. Ekkan olode siyan. Second olode jodi political maneuvering guribatte jene je instability dega jai, if that is a ground, sale do se political instability ami ei term-ot dege elong, ikke do almost goda huribe MDC one particular party MLA bo dagon. Te iggo party-ttun te jodi ei instability thai de oi, areggo je nuo party ebo election-or poredi, siyanor hi guarantee age je same instability no thebo? After all, tat no anti-defection law nei ba anti-defection law 10th schedule of the constitution thai de apply no oi. Te idikke guri jodi goda jonomo political instability soli thai de oi, te does that mean je CADC sorkar age, sibe Chakmaune rule no guribak, goda jonommo governor bo tar district magistrate-or ba district commissioner-or maddhome rule guribo? Siyan very serious, because if we look at this way, je hurijon manye iggo party-ttun tara government form guri no patton ba opportunity no padon, se instability-an jodi karon oi de oi, sale do goda jonommo ei instability-an oi pare. Te sei goda jonommo hinamai Chakmaune rule no gottak, election-or hono meaning no thebo ar. Te senotte iyen Chakmaune bohut jagat bibhinno social media-t hinamai no bujjon ba comment gotton. Iyanor implication very far reaching. Far reaching question olode ikke Mizoram government plus ei hi hobo je CADC government, they belong to the same party. Te tobuo Aizawl-ot hitte hinamai se government-e agree olode. At the end of the day, governor cannot hinamai act on his own. Governor can only act at the advice of the Council of Ministers. Te obviously there is a concurrence from the state government of Mizoram. Te je jinissan Changmattun buja poribo, siyan olode idikke guri jodi hinamai hi hobo, government dismiss gora jai de oi, sale do hinamai CADC-r hono meaning oi no thebo, goda Changmauno district commissioner, deputy commissioner-or maddhome hinamai rule oba, and it might be in the long run a ground for district council completely bhangi dena. Jodi idikke guri jodi soli thai de oi, 1 bojor, 2 bojor, 3 bojor, 4 bojor, 5 bojor, sale hinamai do hobakke jehetu tara government guri no paron, they are not fit to be governed. Te senotte tara district council-o bhangi diyok. Jodi Mizoram-e sedokke agede oi, dogan ole di bede idu hinamai si Mizoram-e jodi BJP government ba Congress government, je ruling government, tara hobak guribak siyen sedokke. Te tui jodi siyen guri no paros, siyen constitutionally jodi ani no paros, you can still do one thing. Siyen olode hinamai hi obo, Chakma-une rule no guribak, deputy commissioner ba manuj maddhome guribak. Te bohut manye positively hinamai iyen welcome gojjon. They do not understand the implication in law. Je ekkan illegal action age, tara siyano no bujon, ebong Chakma jadotte ei je implication an age, siyano no bujon. Please remember, tui je hoda ami hoi. Hodan olode pittimit ikko guri sorkar age, jibe constitutionally recognized. Sibe olode hinamai Chakma Autonomous District Council. Je se Chakma Autonomous District Council-o do ikke hinamai rule-an hari loi Deputy Commissioner-or maddhome gotton. Whatever party you may belong to today, please remember, ei implication-an goda jattotte, goda constitutional process-anotte, goda issue of respect for the rule of law. Ebong governor-e jiyen gojje, these are not the grounds you can dismiss an elected governor, a government to impose your own rule. Siyan olode sobcheye hinamai khotornak jinis. And I think there are times when you have to arise above your own party politics. Karon ei je district council create oyon ba gotton, se do hono party politics-or bepar noi do. Every community, every hinamai linguistic group, tarare tara represent guribar san do. And Chakma-unotte iyen very serious setback. It's a very bad legal precedent. Jiyanor jodi corrective step noi di oi, you will suffer. Ebong don't be surprised. Don't be surprised je Mizoramot ikko section of the society, Mizor moddhe tara discussion group-ot do nitto solede, WhatsApp group-ot, social media, even hon bangi di jai. And possibly jiune ajkal ei jinissan, ei step-an hinamai welcome gotton, you are possibly indirectly helping them. Thank you so much, da. Ta issue-anor aro jodi development thai di oi, ami aro ama viewers-unore janai dibongi, including Suhas da loi aro hoda hobar sebong, any further development jodi oi di oi samnendi. Ta iddur hoinei hoboran mui iyot sej gurim ei report-tan. Ta bekkunore juju. Thank you.